Sanibonani molweni namkela ku-SATV ngesixhosa. Ugcina uncokolano noMalanga umbuza ngayo noKwenzo. Uthi yabona baba spenda ixesha elininzi ndawonye mva nje. Uthi xa imbuza iphi indoda yakho. Utheko noMalanga ukwenza indoda yakhe bazitshomi bona. Ugcina wathi ke ndiyathemba uba awuvumeli ipride ime kwinto yini entle kangaka. Waye ungabuyelani nendoda yakho vele. Utheke ucinga into yoba futhi ininzi into abangayenza njengabangoku behleli bendawonye, so makayisebenzise le chance angayeki usibongile atanase nje kanjalo. UNomalanga ke uye watshintsha itopic ethi hey ezisematheni nguwe mva nje apha ndiyabona uba ufuna uba yiboss ngamandla. Ugcina uthe andikenzi kwanto le uyivayo inqala. So uNomalanga ke noba uyithathile ke i-advice kagcina ngoba uye wathatha ngathi akahoyanga kodwa uphume ke ngelimka elibuyela kwaKwenzo. Hayi ke uphetheni ke nanko ke esazisa kubasebenzi iboss entsha engumamtshali. Utshilo into yoba uMamtshali uzongena endaweni kaNomfundo. Hayi bebephoxekile shame ke especially uMamviki kuba kaloku nguye omdala pha, so becinga into yoba uzawungena ezihlangwini zikaNomfundo then umuntu ofikayo uyofika abe nguMamviki. Hayi ke wabesethi ke uphetheni yabashiya ke ezandleni zikabasi uMamtshali. Uthe uphuma kwakhe watsho kuMamtshali uba ndiyayazi uba anindithandi kodwa ke ngoku ndizawuseta imithetho emitsha. Wathi kodwa apha ndizange zokwenza tshomi noma ndingangandithandi. Andifuni kubona mntu ozosebenzisa ifowuni ngexesha lomsebenzi. Silapha sizosebenzela abaqashi bethu, hayi ukuzobenza iitshomi zethu. Wathi ke ukhe ndambona umuntu encokola nomnye umuntu apha xa kusexesha lomsebenzi sizawugagana. Wabe sesithi ayisostokfela ke esi. Ethi kudala ndinijongile anisebenzi nina. Le ndlu imdaka neyakho ngeke ikwazi ukuyimela into yini. Wathi ejonga kuThuli wathi hey wena manyuka izipho. So uthe kuThuli makanyusa izipho yetop yakhe okanye yelokho yakhe yomsebenzi. So into eniyibona into yoba hey uMamtshali uza kwehlisa kwa ezo zikethe zoThuli ziphela entloko amaqatha ngoba ucacile uba ugcina akayithembi indoda yakhe okanye akayithembi into yenziwe nguNomfundo kunjengaye, so una kuyiza kwenzeka. So ke ugcina ke after uMamtshali ebekiwe ke as iboss baye badibana bethetha. uMamtshali ke oko ke egoba ke ethoba kuThuli uyampraise nje uba umzi wakho mhle ntontoni ye usebenzile apha. Caba ke ugcina katsho ukuba ndingumakoti mna apha uthe ndimi iboss yakho, so uzawuthobela kahle kahle imithetho kagcina. Andiqondi uba uzayithobele kaphetheni. Ugcina ke uthe ke kulungile ke ndicela kuze undincede ube zindlebe zam apha. So uMamtshakes lo uzoba yimpimpi kagcina. UNomalanga ke noKwenzo bahlele endlini yaKwenzo apho kumnandi ke kukhunjuzwana ngento ze-content kaNomalanga, buzwana ngee-fans zakhe nakuhlekwa nangendlela ifoni wayeyibamba ngayo ke xa ithetha nabantu bakhe. So kumnandi nje kodwa kube kanti kubatheke besancokola banalaa moment yoba abakhona laa ntlantsanyana ibuyayo kuNomalanga bajongana ke bobabini. Endingazi ke uba uKwenzo bekuloo nto nawo okanye bengekho kuyo, kodwa Nomalanga nguye osondele kuKwenzo wamncamisa. So bathe bezakhisana kanjalo wayibreaka sana uKwenzo ikiss. Wawugqiba wazosula umlomo. Yho! Engaphoxekanga uNomalanga evele wayinto ebandayo. Wabesesithi ke uKwenzo, Nomalanga andifuna uba ngathi ndiyinja engakhathaliyo kwaye engabuleliyo. Ndiyabulela ngokuba khona kwakho apha undihoyile. It means a lot to me. Ndiyaxolisa uba ndikunike the wrong impression. Watsho ethi inhliziyo yam isekusibongile Nomalanga. I am sorry. Yho! Yakhala Impama xa kulaphwa. Phakama uNomalanga wathatha ibhegi yakhe waphuma. So ubhutiza ke ushiyeke ehlikihla ubuso bakhe ke kwabe sekuvela ke uThuli ke noMamviki ababakhona ke nabo wabe sebuza kubo kwinto ba hey nimgqibeleleni uSibongile. Bachwethana ke bengazi noba bamxelele noba benze njani, kodwa uThuli watsho uba ube lapha ke tana uSibongile ngalamini Nomalanga besiphehluzelisa apha. So uKwenzo ke yamxelela uba uSibongile befikile. Wabe sesithi yho yazi ndifuna kanjani ukumbona, ndidinga ukumbona uSibongile. So uKwenzo ke nosafuna uSibongile wakho. uSibongile yena usafuna ukuxela uDeliwe kuyise ngokufika ekhangela utatakhe kowabo uthi ufuna umreport uba uDeliwe umse endodeni.
Deliwe kuthe ngoku ndikwenzele izinto ezingaka Sibongile, emfani kwayo yonke into endikwenzele yona wena ubhizi ufuna uyondixela kutatakho. Asazi ke baye banqandwa ngukhuzwayo ke ethi mabayiyeke le nto bayenzayo. Ukhuzwayo ke yena vele une-stress sakhe sento yomsebenzi, so yamdika le abantu abakhwazanayo. Enkosi ngicela siqhubeke silike, sisubscribe, singakhomenta futhi. Bye.